Аколлегиа аилатәара аартуа аҳәынҭқарратә мазара ахатәразы аилак аиҳабы Вахтанг Ԥиԥиа иазгәеиҭеит, 2018 шықәсазтәи русура хар амам ҳәа ахә шишьо. Раԥхьаӡа акәны иҟаҳҵеит иҿыцу аметодологиа аҳәынҭқар имал амҩаԥгара азыҳәан. Иахәҭақәоу аусқәа иҵегь имҩаԥгатәқәоу рацәоуп, азакәанқәа ахьыԥсахтәқәоу рацәоуп, аминистрцәа реилазаара иаднакыларан иҟақәоу азҵаарақәагь ыҟоуп. Абарҭқәа зегьы абри ашықәс ҳазҭалаз азыҳәаны иӡбатәны иҳамоуп. Аилак амазара анапхгараҭара аҟәша аиҳабы Наур Гемуа иҳәеит, русура арманшәаларазы ашәҟәқәа еиқәыршәаны аиҳабыра реилазаара ашҟа ишдәықәырҵоз. Иааизакны иуҳәозар, 2018-тәи ашықәс иналагӡаны ҳаҟәша аганахьала иаднакылеит 63 шәҟәы. Урҭ рҟынтә аус адуланы иахәҭаз аилазаарақәа, аминистрцәа реилазаарахь аума, иара ус арзаҳал аума, ишьҭны иазырхианы 53 шәҟәы аус адаҳулеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, ҳаҟәша аԥхьа игылоу азҵаарақәа ихадароу ҳәа иԥхьаӡо рахь иаҵанакуеит ҳаԥсшьарҭа ҩнқәеи асасааирҭақәеи рҟынтәи ақьырԥса иааизакны ҳҳәынҭқарра абиуџьет ахьы ишахәҭоу еиԥш иазгәаҭаны, хархәара азуны, иҭҵааны иаланагаларц азыҳәан аусмҩаԥгатәқәа. 2018 шықәсазтәи аилак аусура иабзоураны аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалеит 21 миллион мааҭ аԥара. Иааизакны 2018 шықәса рзыҳәаны ҳаҟәша амчала иаланагалаз иарбаны апланс иҳаман 23 миллион мааҭ рҟынӡа. Урҭ рҟынтә иаланагалеит 21 миллион. Аха зегь бзиоуп ҳазҳәом, иҳамоуп апроблема зцу анаплакқәа, иара убас асасааирҭақәа ирықәқәоу ақьырԥса ирзымшьақәазгьы ыҟоуп. Урҭ рҟынтә иааизакны иуҳәозар, уи ахә иахьа 10 миллионк инареиҳаны иартәоит. Иара убасгьы ҳаҟәша амчала иазырхианы аминистрцәа реилазаарахьы аус адуланы инаҳашьҭит 12 напынҵақәа. Урҭ рҟынтә ирыдыркылақәахьаз иахьа сызлацәажәо иҟоуп бжьба. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны аилак ахаҭарнакцәа изныкымкәа агәаҭарақәа мҩаԥыргахьан ауааԥсыра қьырала иргаз амазара аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Иҳәан дара реиҳараҩык ақьырԥса шырымшәо, аԥсшьарҭа аҩны Ԥсоу алаҳамҵозар. Убри азы абжьаҟазаратә усӡбарҭаҟны ирыхәаԥшырц инашьҭын анаплакқәа хәба рсиа. Дара аҳәынҭқарра иаларгаларц рыхәҭоуп ирықәу ауал 13 миллион мааҭ аԥара. Аколлегиа аилатәараҿы аҳасабырбақәа ҟарҵеит аилак аҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Иара убасгьы иалацәажәеит сынтәа инарыгӡараны иҟоу аусурақәа рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.